Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les cornets s la farce n lkawkaw. Ad teḥwiǧem daki 200 gram pudi, teḥwiǧem tijɣelt tameqqrant n sskeṛ, yiwen n ufareẓ n tmellalt, akked 300 gram n lfarina. Ad zwireɣ di lfarina akked d wudi-yaki. Ad sifeɣ lfarina. Ad t-rwiɣ kan akkaki. Udi ilaq ad yili yeffeɣ-d seg ufrijidir, ad t-id-tessufɣem ṣṣbeḥ neɣ la veille, iwakken ad tzemrem ad txedmem yes. Tura ad rwiɣ akkaki lfarina arma tekcem deg-s yakk wudi-yaki. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt-agi n sskeṛ. Ad s-d-rnuɣ afareẓ. Tura ad tejmeɛ la pâte-agi. Tura mi tt-semlaleɣ yakk akkaki, ad tt-rreɣ ɣer yiwen usaci, ad tt-ǧǧeɣ ad trupuzi cwiṭ. Sima ad d-rwiɣ, sima ad d-uqmeɣ la farce. Attan la farce ad aɣ-tessewǧed. Ad tuqmem deg-s tlata ifenjalen neɣ tlata les mesures n lkawkaw, yiwen n sskeṛ, ad as-ternum cwiṭaḥ n lqerfa, ad as-ternum cwiṭ, ad teslexsem s waman n zzher. Tura ad teddmem yiwen usaci amellal akka n nylon, ad tzuzrem cwiṭaḥ la maïzena, ad teggem akka iwakken ur yenṭeḍ ara. Ur tettuqim ara aṭas d arqaq. Teddmem yiwen n lmul, waki la igezzmen d ameqqran, axaṭer d akka d-tessufeɣ snat. Ad tebḍum waki f sin. Yiwet. Ad txedmem akka tlata neɣ rebɛa iberdan. Ad teddmem la farce-agi, twalam akka i ilaq ad suqmem bac ad d-iban comme un cornet. Voilà. Ad t-id-teddmem, ma tebḍum akka, ad tettim, iwakken tajerrart-agi, les traces-agi ad d-banen. Iwakken ad d-iban akka. Kif kif ula d waki. Ad t-nebren. Voilà. Nebḍa-ten d'abord akka f sin, axaṭer meqqer. Ncallah ɣer lfur ad yeḥmu. Atan. Ad serseɣ dahi dans un moule. Di sniwa, suqmem papier cuisson. Tura ad wen-d-mleɣ yiwen amudel nniḍen. Ma tebɣam ad tsuqmem akka. Ad tuqmem la farce-nni, ad tuqmem taɣezfant. Akka kan. Ad t-id-tawim akka. Ur tezziɣ ara. Ad as-ɛawdeɣ. Samḥet-iyi. Ad ɛawdeɣ tagi. Ad wen-d-fkeɣ amudel-agi daki. Akka. Ilaq ad tettiɣ iwakken ad d-banent les traces-nni. Akka. Mbeɛd ad t-id-tbernem akka. Voilà. Ad wen-d-rnuɣ daɣen wayeḍ bac ad twalim mliḥ amudel. Atan mliɣ-d wayeḍ. Atan amek ara txedmem wagi. Mbeɛd ad tbernem. Akka. Ad s-tuqmem akka, akka. Mbeɛd ad t-id-tbernem akkaki, comme akka. Ad rnuɣ wagi. Akka, mbeɛd ad t-id-tbernem cwiṭ akka. Tura ad tent-kemmleɣ yakk, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer-wen ma yewwa. Atan tura kfiɣ-ten-id yakk, uqmeɣ nnefs n les cornets, nnefs n waki, amudel-agi nniḍen. Tura ad t-rreɣ ad yeww, ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura wwant, kkseɣ-tent-id. Ilaq ad teǧǧem ad ismiḍen, arma semmḍit, ad sen-tuqmem ciṭṭaḥ n sucre glace, parce que teẓram belli yiwet n tejɣelt kan i sen-uqmeɣ n sskeṛ ar daxel. Donc, ad sen-ternum akka ki sucre glace. Ma yella la farce i uqmeɣ s lkawkaw, tzemrem ad tuqmem s ttmer neɣ s wayen nniḍen. Voilà, akka. Ata, ad wen-d-bḍuɣ yiwen. C'est une pâte sablée, mzunit. Ata. Il est très bon. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Xfif, yeshel. Les ingrédients-nni ur ɣlayit ara. Tout le monde yesɛa yakk les ingrédients-agi deg uxxam. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi un commentaire ddaw la vidéo, uqmet-iyi j'aime. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.